Tohu mahi, ehara i te kupu Māori noa iho nei, engari kē ia he ingoa o ētahi waina. Me te aha, kei te kimi ingoa Māori ētahi atu umanga waina i ēnei rā nei, kia mōhio ai te hunga hoko nō hea kē ake te waina e hokona ana, e inumia ana anō hoki e rātou. E kīia ana i te wāina whai ingoa Māori, koinei te huarahi e whāia ana ina umanga wāina o te wā. So it was important for us as we export a lot that we had a name that associated strongly with New Zealand. Tata ki te 10 tau te umana mahi e whakaputa wāina ana ki te motu, e ai ki a rātou ko te take mō te ingoa mahi rā he whakatairana anō i a rātou. It's a word which you know means work and we wanted to show that our particular label is run by people who actually work in the winery and so and it fits for us. Me te āhua ōrite ki tēnei umana wāina o Tōrea. The oyster catcher is a fantastic bird uh, and one that I've had uh, quite a long affinity with and uh, that so really uh, that that was the attraction of the name uh, both for the, the you know the sound of the name the fact that it's easily pronounced um, by non-Maori speakers and the fact that it's um, you know a wonderful bird. E ai ki te tokorua nei, he paina hoki ka puta ki te iwi Māori. Uh, New Zealand wine that has a Maori name on it that is sold overseas will be on a dining room table and in restaurants around the world and, and what better way to get the Maori language in front of people than to uh, be uh, in front of people while having a good time and enjoying good food and good wine. Ko te hiahia o te tokorua nei kia whakamōhio atu ki te iwi, ehara ēnei i te inoa noa, engari ia he tohu e whakaatu nei i tō rātou whakapapa. Wine, probably more than most products, are very good reflections of where they come from. Rapa Ratawhai, Te Karere.